Абу ХӀурайрата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна. قال: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم, тхо пайхамарца цхьаьна дегӀаш долуш, إذ جاءه رجل, цхьа къонах тӀевеара тхуна. Пайхамарна тӀевеана иза. فقال, цу къонахчо аьлла: يا رسول الله, аьлла, хӀай пайхамар, هلكت, аьлла, хӀаллакьхилла-кх ша, аьлла. قال, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хаттар дина цуьнга: ما لك, хӀун хилла хьуна, аьлла. قال, цу стага аьлла: وقعت على امرأتي وأنا صائم. Мархин баттахь хилла ду иза. Ша марха лаьцна а волуш, шен хӀусамнанах кхетта ша, аьлла. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха пайхамаро цуьнга хаьттина: هل تجد رقبة تعتقها؟ Лай эца а велла, и лай хьалхавиталур вуй хьоьга, аьлла, цуьнан кафаратан. قال: لا, аьлла цо, виталур вац шега, аьлла. قال, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, юха а хаьттина цуьнга: فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ 4 хьалха шина баттана марха лацалур дуй хьоьга, аьлла, цхьа де юкъара ца далуьйтуш. قال: لا, аьлла цо, лацалур дац шега, аьлла. قال, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, кхин а хаттар дина цуьнга: فهل تجد إطعام 60 مسكينا؟ 50 стагана юург ялалур юй хьоьга, аьлла. قال: لا, аьлла цо, ялалур яц шега иза, аьлла. Иза ницкъ кхочур бац шен, аьлла. قال, пайхамар, صلى الله عليه وسلم: فمكث النبي صلى الله عليه وسلم بينما نحن على ذلك أتي النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цхьа хан елира боху. Пайхамар дӀавахана а волуш, тхо иштта Ӏаш дара, ждать, иштта Ӏаш дара тхо, аьлла Абу ХӀурайрата. Амма пайхамар хьавеара, بعرق فيه تمر. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, кад беана, иза кад чохь финикаш еана пайхамаро. قال: أين السائل؟ аьлла пайхамаро. Мичахь вара и хеттарш динарг, аьлла. قال: أنا, ша ву иза, аьлла цо. قال, пайхамаро аьлла: خذ هذا فتصدق به. Хьаэца яра, аьлла. Хьаэций, сагӀа ло, аьлла. 60 стагана дӀало яра, аьлла. 50 стагана дӀало яра сагӀа, аьлла. فقال الرجل, цу стага аьлла: على أفقر مني يا رسول الله, аьлла. Сол а къен стаг вац яра дӀаяла, аьлла. فوالله, аьлла, дуй бина цу стага, ما بين لابتيها, يريد حرتين، أهل بيت أفقر من أهل بيتي, аьлла. Окху шина ламан юккъехь, то есть Мединат ю цо юьйцург, окху Мединат и бахархошна юкъахь шел а къен стаг ма вац, аьлла, АллахӀа чӀагӀо йина цо. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت أنيابه. Пайхамар велавелира боху цо аьлча, кхеланаш гуча а йолуш. ثم قال, цул тӀаьхьа пайхамаро аьлла: أطعمه أهلك, аьлла. ХӀетта хьайн доьзална дӀалохьа яра, аьлла пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, яра сагӀа. Пайхамаран, عليه الصلاة والسلام, хаза хилла долу гӀиллакх ду кхузахь гучудолуш. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, къа а латийна тӀевеана волу стагана, цунна пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цунна дов ца дина, я цунна лий ца лийна пайхамар. Пайхамаро сразу хаьттина цуьнга: цхьаъ а лай хьалхавиталур вуй хьоьга, аьлла. Таро муха ю хьан, лай хьалхавита аьтто буй хьан, аьлла. Цу стага яа бац шен аьлча, тӀаккха пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, аьлла цуьнга: 4 хьалха шина баттана марханаш лацалур дуй хьоьга, аьлла. ТӀаккха а лацалур дац шега аьлча, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, тӀаккха 50 стагана юург ялалур юй хьоьга, аьлла, хаьттина пайхамаро цуьнга, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар цунна гӀо дан гӀерташ хилла. ТӀаккха яра вай шариӀатангахь хьукма хилла дӀахӀоттийна ду яра. Мархин баттана чохь шен хӀусамнанаца марха доха а деш, юкъаметтиг лелийначун хьукма ду яра. Я лай хьалхавита везаш ву цо, и дан аьтто бацахь, шина баттана 4 хьалха марха лаца деза цо. И дан аьтто бацахь цунна. Масала, аьтто бац бохург хӀун ду, могуш воцуш хуьлу стаг. Я Ӏеламнаха кхин хӀун олу, шайна а, шен доьзална а рицкъ доккхуш, халла валуш волу иза. ТӀаккха марханаш лийца волавелча, цуьнга и болх дӀабалор, болх баллар бац. Иштта меттигашкахь далахь а, Ӏузар ю цунна, то есть ницкъ ца кхачар ду цунна уже. Я иштта а далуш дацахь цуьнга. ТӀаккха 50 стагана юург ялалур ю хьоьга, аьлла пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иза а аьтто бацахь, пайхамаро хӀун дина цунна, صلى الله عليه وسلم, гӀо дина цунна пайхамаро. Пайхамаро шайгара хьаеана, и финикаш дӀаекъийтина цуьнга пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта аьлла Ӏеламнаха, нагахь санна кафарат тӀедожийна валахь, я декхаре вахана валахь, и цуьнгара хьалха воккхуш бусалба стагана гӀо дан йиш йолуш ду цига. Дакъа лаца йиш ю бусалба стеган. Цунна и къиношехь и цӀанвалийта, и цунна гӀо дан. Иштта пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, шен хаза хилла долу гӀиллакх кхийтина кхузахь. ХӀетте къано къа а латийна, АллахӀана Ӏеса а ваьлла, тӀевеана ву и стаг. То есть дуккха хӀума ду цо динарг. АллахӀа, عز وجل, Къуръан чохь боху: хӀинца даа а даа шайна, мала а мала, шайн хӀусамнанашах кхета, Ӏуьйре тӀеяаллалц, боху АллахӀа, عز وجل. То есть Ӏуьйра молла кхайкхалц вайна магийна ду иза. Амма Ӏуьйре тӀееанчул тӀаьхьа ма делаш и хӀума, боху АллахӀа. И стага и динера, тӀаккха пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, и чийха а ца вина, я цунна лий а ца лийна пайхамар. И дан йиш юй хьан, важа дан йиш юй хьан, иза дан йиш юй хьан бохуш, цунна и цхьа а аьтто ца баьлча а пайхамар, عليه الصلاة والسلام, шайггара цунна гӀо дина пайхамаро. Шайггара цунна гӀо дина, тӀаккха цу стага: «Я РасулаллахӀ, шайл къен стаг ма вац», аьлча, пайхамар чӀогӀа вела а велла, кхел гуча а йолуш, амма аз даллалц ца воьлуш ца волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха пайхамара, тӀаккха хьайн доьзална дӀалун аьлла цунна пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.